Iyang okay panipon malen mga naraksawan pon peyo ang kisanan kan kolkan konanalang konan kaniko wow chororong sa pamachay papna koreang kopna speaker ng legislature sa kopong labalabakan ng talensya mumotso government o chon pon peyong sa pechuan lupa kuran korasang ng sa pamachay Rongen Rahnwet. Ngay sa Nicolas Megan pechuan kalele kupurakan Autapan sa kulmachay Rongen Rahnwet. O iya saralapan sa kulmachay Rongen Rahnwet kayo. Executive Proclamation tamin kalok ng Korea sa Koreang Lansero Isu, Koreang, Richita o Nontan, Wasan tantap negacho lumang punso, Kasulu sa kulmachay men kabasa mapitokan sila kaming salit na sumako bitay sa tumaw o katayo sa kulmachay panmasalangan konpe. Rome sa Bologna wen konpe. Ni April wa isak waluan barya katrel sa Priyaw pagnan wen konpe. Honorable P. Alfer, Pachawan Taray Executive Proclamation. Temen kalok ng barya sa Priyaw Lansero Isu, Magkasalita na sa kulmachay Blaikan Konpe. Dan pecawan na bitinan do kaparan now, wen Konpe and pecawan pecang kanay na yo kampakapan sound kopong the late Honorable Yoster Kon, luklak na talanim. Sound kopong the late Honorable Yoster Kon, luklak na talanim pecawan na layan malibiben kauno, ni April sa kulmawan para niya sa Priyaw. The late Honorable Yoster Carl, luglang matalanin pecawan ni Puti, ni Akchope sa kulmaw, kituwa po silisak silu o matalanin, Achumal Papa Joseph Carl, o Achumal Nono, Richard Philip Carl, Achumal Po, Tomomi Carl, o Achumal Sari, X. Suliman, o aray tumal sarikan, pilpachawan tumalan kisarikan. Honorable Yoster Carl, luklang madalanin pachawan yang chawa school and owa, pachawan kasahulsang high school and trucks, pachawan chapiata chumal tatak may chun, isuan ta ketua pulmay sa kwano, len November ay suwan ta ketua pukay waday sa, niya pachawan niya clerk, Need Department of Public Safety o Mura Pachawan niya ng District Prosecutor ni November ay sa kusukot tuwa pumanesa Pachawan niya la Haman Public Defender. Ni Masa Isak and Back ketua PCSA kay Pachawan niya la Associate Judge ang Panata District Court ni Masa Silu and Back ketua Palisak tayo The Honorable Yoster Carl, luglang matalanin pachawan ni Tita, sangkap na amuin Pompe Rasios Moses, o alete ka manamanan payawan tuwin na legislature and Pompe, ang Puko and Associate Justice and Pompe Supreme Court. Niti San Batayo, kutuwa sa kasuta, late Honorable Yoster Carl, luglang matalanin, pilpachawan ni Tita, sangkap na Pompe, Teles Panglinen o alete naman ang legislature kapapakan Pompe, Puenuyat Temporary Associate Justice and Pompe Supreme Court sa Pariang, ni January Step 12, Pariakot late Honorable Yoster Carl, luglang matananim pilpurang tita sangkap na, Chanity David o alete naman ang legislature kapapakan Pompe, Puenuyat Temporary Associate Justice and Pompe State Supreme Court sa Pariang ni January sa 12 Riyakot the late Honorable Yoster Carl, luglang matalanin. Pechawan prang tita o kaminanan la, Puenyala Pukan Associate Judge na ni Ryan sa Parisa Priyaw, Lenny, Pechawan Led sa Parwalisa o Pechawan Kamalti sa mga ko tato, ni Tisan to Riesa
isuan pariya ko te sakselu. Kalian rong na sa kulmachay region Pompey pachuan alatire rong sang kalian Australian and Tasman when Pompey pesan makasaleta many April isapriya when pariya ko triya isapriya Pompey swimming club pachuan niya kisin kasarang machamachay when ang niyon ta swimming pool tawasan kanta pen Pompey te Pompey swimming pool me pachapunso Met sang wasaksa tapa cuman reciti ki arai sang praryang sang nagkakalang kapinsali na COVID isak tuwa o prang monontan wasakset. Nintuan tama sansan menan parya kutriya isak pali Australian and Pacific pacuman tar chala. Riyanan sang tarakay program PAP grant kwen sa wasapon pa swimming club ang niyonon ta. Di chapiyalan ng wasang tamtapte. Pool watch o wasak set trip pacuan prong recta o may pokon. Panyan na besan no si o panyan Australian and Pacific. Pacuan pamilya na may kamaula and wasak set. Panyan na maong railmen pompekan. Railen kap parato wasak set. TAP Uyayaw pranta lang sawas makin pacuan yang sawasa o pali wasakan me. Taninanan kay ratawasan ko sanakan. Metwecha apalpan pil, talian korosan tarongkan, talian school, o tali me pulopol, o kran ta apalpan sawaswach kun pachota, sang tala riyanan pachota. Kasiluan sa palmanchay Rongen Rahnwet, chapit men kapasa, mepit to kan sinasilan COVID-19 Talima kan pacuan apali dengan silan kabinsalet tesoma COVID sakwa men pacuan sabarang way kapan mayray laramasakan makapirnyang kos kita pacuan alet tokan silasin en COVID sakwa usang samtar limau pacuata Oen bil pacuan sansal mayray liyakan maysayan kapyang kos kita pacuan alet tokan silasin Tokai silasilan kabinsalet tesoma COVID sakwa was kun pacota publical palpalyan monunian Pompey o ni dispensaryan kolonya. Talian publical kun pacuan recta. Kulak walu na isang kulak lunaw ni sautik sang niyan lenyalan o paliwat pil pacuan recta. Ran kaunak sang kulak walu walak na isang kulak sudumon ragsawas. Koros memenyang kos kita bacamana to kan sinasilan kapinsalet tesoma COVID sakwa wat tanana o teta torobwe mon to kapan pachota to kan sinasilan kapinsalet tesoma COVID sakwa wat kin pacawan yang nipa o sam nagawe and Italian US Central for Disease Control wuriyan sinasilan kapinsalet tesoma COVID sakwa wat socha kapan apal parara 50% waisak tayo poncheo. Nanrobos makin pachota sang kalian Pompey State Vaccine Administration kasaleta meleleto ni April sakwa wan parya kuturay sakriya uray laramasakan kapastiyar tabachumaner to kain silan kapinsaleten soma COVID sakwa Kayang takan Moderna 50% isisap wano, Koryawan tok and Moderna 50% limay saktuwa o karos makatpiyar te bacawanir to kay silan Moderna o Johnson & Johnson 50% isisap walo. Ang uniyan silan Pfizer ng sarikan Kanyang tok 50% limay saklumaw o karyangan tok 50% kay sakwalo. And pilpachuan sansan marangat kay sakwalman kay uniyan sila silsilo Moderna vaccine Johnson & Johnson o Pfizer ng sarika. Moderna vaccine kan pachota pakriyaw ng Rongen Rahnwet sakwalunan pungaw Johnson & Johnson kan pachota pakriyaw o Pfizer kan pachota pakriyaw nan Rongen Rahnwet sakwayunan pungaw. O cancer line sa palmachay Rongen Rahnwet yay iran masalangan tote. Hulal ran bas pacha ni big dumao ponche kulak tayo minit may sa tuman mensam
Ngalangal kan paspacho ni PJ pon sidu klok. Isa ka minute price of ning sowas. Ulal kan paspacho ni PJ pon kriya. Klok lunang minute isa kriya ning sauchip. Ngalangal kan paspacho ni PJ pon lima klok. Isa minute siri sak tumaw nipo. Rahnwet len ni sauchip Rahnwet kan paspacho. Kalimasan ni natin isak lokal tayo na kanpat pa din bit. Silulan na kan tawakan yang ako marmarakan ko cho kaya sa kan ko cho masan. Ni pong len ni alam hang kanpat pa cho. Kalimasan ni natin isak lokal tayo na kanpat pa cho ni bit tayo len wano. Kan tawakan yang ako marmarakan ko cho kaya sa kan ko cho masan. Wan lam ran ay paspacho ni tukare wali sak isu wan lam ran na sangan Rahnwet paspacho ni tukare si sak isu wan sa songan kachaw memoratinan raya na wari sak tanyo paspacho ni sis sarabay jay sak silu wan sa songan kachaw memoratinan sampang na pray paspacho ni sis raya sak raya wan si sak lima. Tuan pay nang sang kachpin kulakwano minisiri sa limang ng sauchip o ban perang sa lang kachpin. Kulakwano minis isa kisuun may isang lakaw. May ko yung matyakan ang tabay sa kalmachay Rongen Rahnwet, kalanganan kubran koros o kasalebyo. Isa